Hai guys, hai teman-temanku semua. Salam dari saya dan bersua kembali di Sunri Tarot. Saya berharap kamu semua senantiasa di dalam keadaan sihat dan bahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini, teman-teman, saya akan membahaskan yang menginginkan koneksi lagi dengan kamu. Teman-teman, hari ini kita akan mencari tahu siapakah dia yang ingin terkoneksi kembali dengan kamu. Seseorang yang sudah lama tidak kamu hubungi. Seperti biasa, ini adalah general reading ataupun bacaan umum. Readingan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Baik teman-teman, sebelum kita mulakan, jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share dan subscribe. Terima kasih semua. Baik teman-teman, kita akan mulakan. Teman-teman, kita lihat dahulu ya. Siapakah dia yang ingin terkoneksi kembali dengan kamu? Siapakah dia yang ingin terkoneksi semula dengan kamu di sini? Seseorang yang sudah lama tidak kamu hubungi ataupun seseorang yang sudah berpisah dengan kamu ya. Kita lihat di sini. Siapakah dia yang masih mempunyai keinginan untuk berkomunikasi dengan kamu? Bagaimanakah energi dia saat ini? Di sini kita ada kad kesabaran. Di sini ada penundaan. Di sini ada energi ketidakdewasaan. Di sini ada keseimbangan. Baik teman-teman. Daripada keempat kad yang terbuka di sini, saya sudah merasakan ya, beberapa di antara kamu telah pun berpisah dengan seseorang ini. Sama ada kamu baru berpisah ataupun sudah berpisah agak lama. Kerana di dalam perhubungan ini ya teman-teman, sering ada penundaan dengan seseorang ini. Keadaan yang tidak seimbang di dalam hubungan dan kamu berdilin dengan seseorang yang kurang dewasa. Walaupun sedemikian ya, akhir-akhir ini things are turning into better ya. Maksud saya keadaan semakin membaik dan seseorang ini menyedari semua ini ya. Kamu memang berdilin dengan seseorang yang tidak dewasa dan sering menunda-nunda di dalam perhubungan antara kamu dan dia. Namun sedemikian, kamu berhadapan dengan seseorang yang penuh kesabaran. Seorang yang seperti acuh tidak acuh, namun dia sangat bersabar di sini. Walaupun ada penundaan dan sebagainya, dia masih mampu untuk menyeimbangkan perasaan dia kepada kamu. Dan saya tidak menafikan ya teman-teman ya, beberapa di antara kamu telah pun berpisah. Daripada 4 kad pertama di sini ya, saya sudah dapat melihat ya, ada yang sudah berpisah agak lama. Ataupun yang baru-baru ini kamu dengan dia mungkin saling tidak berkomunikasi dan sebagainya. Dan kini kita akan melihatkan ya, energi si dia saat ini yang ingin terkoneksi kembali dengan kamu. Baik, bottom of the deck di sini kita ada konflik ya. Konflik yang telah terjadi menyebabkan perpisahan ini ya. So memang confirm ya, ada konflik, sama ada konflik batin ya, perselisihan faham antara kamu dengan dia yang menyebabkan hubungan ini terjedah. Dan yang pastinya teman-teman, kamu berdiri dengan seseorang yang tidak dewasa, keanak-anakan. Beberapa di antara kamu ya, sebahagian kecil daripada kamu berdiri dengan seseorang yang agak muda, sama umur dengan kamu. Sebahagian besar berdiri dengan seseorang yang sudah dewasa ya, daripada segi umur, tetapi daripada segi pemikiran masih ketidakdewasaan, masih keanak-anakan. Kita lihat lagi teman-teman, siapakah dia? Daripada ciri-ciri dia ya, siapakah dia? Kita lihat dengan lebih lanjut. Seseorang yang sering menunda di dalam perhubungan ini, yang ada keinginan untuk berkomunikasi dengan kamu dan mewujudkan kembali keseimbangan itu. Kita lihat ciri-ciri si dia. Siapakah dia? Bagaimanakah perasaan dia kepada kamu saat ini ya? Seseorang yang ingin terkoneksi kembali di dalam hubungan ini. Sama ada dia datang untuk berdamai, untuk meminta maaf,
ataupun simply ya just to mengabari kamu, ya, to say hello, untuk memulakan sebuah komunikasi semula. Bagaimanakah perasaan dia kepada kamu selama ini? Kamu lihatkan ciri-ciri perasaan dia di sini supaya kamu dapat kaitkan energi ini dengan seseorang. Kita lihatkan ya. Bagaimanakah perasaan dia ke kamu saat ini? Baik teman-teman, di sini kita ada independent ya. Dia seseorang yang sabar dan juga mandiri ya. Seseorang yang sangat mandiri. Mampu melakukan apa-apa tanpa bantuan orang lain dan suka menyendiri. Itu energi yang saya tarik di sini ya. Seseorang yang mampu melakukan apa-apa saja dan dia seperti seorang yang suka menyendiri teman-teman. Penuh kesabaran, suka menyendiri ya, mempunyai perangai ataupun karakteristik keanak-anakan. Kita lihat lagi teman-teman. Wow, teman-teman. Soulmate di sini ya. Saya mulai mengerti teman-teman ya, mengapa dia mempunyai sisi kesabaran daripada si dia. Seseorang yang pasti kamu adalah belahan jiwanya dia, pasti akan banyak bersabar ya. Kerana di dalam hatinya dia tahu, kamu adalah true love-nya si dia ya. Dia dapat merasakan itu, keserasian, ketertarikan dengan kamu di sini. Lantas walaupun ada penundaan ya, walaupun dia bersifat keanak-anakan, daripada segi hati dia masih seimbang kerana dia tahu jauh di dalam lubuk hatinya terdalam, dia tahu kamu adalah belahan jiwanya si dia. Dan dia mengetahui ini daripada mula lagi ya, sama ada hubungan ini jadi ataupun tidak. Tetapi seorang ini pasti kamu adalah orang yang tepat untuk dia di sini. Kita lihat lagi teman-teman. Ciri-ciri dia di sini. Wow, bonding. Teman-teman, beberapa di antara kamu ya pernah ada keterikatan ataupun ikatan sah dengan seseorang ini. Mungkinkah dia adalah mantan kamu di sini? Mungkin kamu single father ataupun single mother ya. Maksud saya duda ataupun janda yang mempunyai ikatan, pernah mempunyai ikatan dengan seseorang ini. Daripada sisi yang lainnya, untuk kamu yang cinta bersegi-segi ataupun single ya, seseorang di sini yang sangat sabar ya, penyabar orangnya. Dia bukan saja merasakan kamu adalah soulmate si dia, tetapi dia merasakan ada bonding antara kamu dengan dia, seolah-olah ada hubungan past life di sini ya, ataupun ikatan karma sebelum ini. Dan dia merasakan itu dengan kuat ya. Wow, kelihatan hati yang sama juga ya di sini ya. Bonding dan soulmate mempunyai hati yang with this red polka dot ya. Saya merasakan bonding dan soulmate ini seolah-olah terikat antara satu sama lain kerana corak hati yang sama di sini. Ini mengeksplainkan ya, menerangkan kenapa dia bersikap sabar di sini. Seolah-olah dia mengetahui teman-teman, sama ada putus ataupun tidak, dia tahu kamu adalah orang yang tepat untuk dia. Kita lihat lagi ya teman-teman, sama ada hubungan ini terjedah ataupun tidak. Sensitif. Wow. Teman-teman, bukan saja dia seorang yang sangat mandiri ya, tetapi dia juga merupakan seseorang yang berjiwa sangat-sangat sensitif di sini. Maksudnya apa teman-teman? Dia mudah tersinggung. Ada kalanya kamu bersikap direct ya. Maksud saya bukan bersikap kasar dengan dia. Just that sometimes we can be very direct with a person ya. Kita bersikap tulus ataupun telus dalam apa yang ingin kita sampaikan. Dan si dia kadang-kadang salah faham terhadap kamu dengan apa yang kamu ingin sampaikan kepada dia. Maksud saya apabila kamu bersikap direct, terus terang dengan dia ni, kadang-kadang dia akan terasa ya. Dia mempunyai sisi sensitif yang agak dalam di sini ya. Bersikap berjiwa lembut dan berjiwa sensitif dan sering menyalahfahamkan apa yang ingin kamu sampaikan kepada dia. Kita lihat lagi ciri-ciri si dia. Kita lihatkan ciri-ciri sama ada kamu dapat kaitkan dengan seseorang ya, untuk kamu meneruskan pembacaan ini. Passion. Teman-teman, ada soulmate, ada bonding dan ada passion ya. Kegairahan. Wow, teman-teman, seseorang ini ya masih lagi sehinggalah saat ini ya, detik ini saya membuat pembacaan ini, dia masih bergairah dengan kamu. Dia masih merasakan bonding itu. Sama ada kamu masih berhubungan antara satu sama lain, berkomunikasi ataupun tidak, kegairahan itu masih ada. Dan dia ingin mewujudkan kembali komunikasi bersama dengan kamu. Kerana dia tidak mahu ya kehilangan rasa kegairahan ini.
Kegarahan ini bukan saja daripada sifat ketertarikan antara satu sama lain ya. Maksud saya teman-teman, banyak tentang kamu yang dia sangat-sangat tertarik. There's something about you this person is missing here ya. The bonding ya, ikatan antara kamu dengan dia. Sama ada mempunyai ikatan sah ataupun tidak, seseorang ini merasakan kamu adalah belahan jiwanya si dia ya. Walaupun dia sangat independen ya, seorang yang sangat mandiri, dia masih memerlukan kamu di sini. Dan daripada itu dia ingin senantiasa terkomunikasi dengan kamu, berkomunikasi dengan kamu di sini ya. Masih ingin mengekalkan communication between you and this person. Bottom of the deck, wow teman-teman, loyal ya. Mungkin dia sikap acuh tidak acuh, ketidakdewasaan ya, banyak penundaan daripada si dia. Tetapi sebenarnya teman-teman, dia bersikap setia daripada hatinya yang terdalam ya, loyal ya. Dia mempunyai sikap yang sangat setia. Maksud saya begini teman-teman, dia akan melihatkan orang-orang lain di sekelilingnya. Tapi hati dia, bonding ini tertuju kepada kamu. Kerana dia merasakan ya, di dalam hatinya, kamu adalah belahan jiwanya si dia. Baik teman-teman, kita akan lihat dengan lebih lanjut. Supaya kamu dapat kaitkan energi ini dengan seseorang. Jika kamu rasa setakat ini kamu tidak dapat mengaitkan energi ini dengan seseorang, jangan paksakan bacaan hari ini ya teman-teman. Kita lihat lagi. Siapakah dia yang ingin terkoneksi semula dengan kamu? Siapakah dia yang ingin terkoneksi semula dengan kamu di sini? Untuk perhubungan on-off, baru berpisah, baru melepaskan, ataupun sudah lama melepaskan. Siapakah dia yang inginkan komunikasi semula dengan kamu di sini? Indecision ya. Ini menerangkan kad di atas ya, mengapa ada penundaan. Seseorang ini teman-teman kamu boleh melihat ya, dia dihadapkan dengan dua pilihan di sini dan dia berada di tengah-tengah. Dan jika kamu melihatkan gambar ini dengan baiknya, keadaan pokok-pokok ini di sekelilingnya kering ya, menunjukkan dia kehabisan inspiration, kehabisan tenaga, kehabisan idea untuk memilih. Saya merasakan dalam pembacaan hari ini ada cinta yang bersegi-segi, cinta terlarang, cinta segitiga dan sebagainya. Yang pasti cinta yang membuatkan si dia ini harus memilih sama ada pekerjaan, orang lain ataupun kamu di sini. Dia kekeringan di sini teman-teman. Kehabisan idea. Pemilihan itu jelas, ya. Signboard itu jelas untuk dia untuk dia memilih, tetapi dia berada di tengah-tengah. Dan kamu perasan tak teman-teman? Dia memakai hood ya, hood untuk menutupi diri dia. Saya merasakan beberapa di antara kamu berhadapan dengan seseorang yang tidak jujur dengan perasaan dia kepada kamu. Maksudnya begini teman-teman, masih menutupi perasaan sebenar dia kepada kamu. Jika ada dihadapkan dengan indecision ya, tidak mampu untuk memilih, maka wujudlah penundaan tadi ya. Ada penundaan dalam hubungan yang menyebabkan kamu merasa begitu lelah. Atau dia juga merasakan seolah-olah menemukan jalan buntu dan menyebabkan kamu dengan dia saling menarik diri, saling mendiamkan satu sama lain kerana dia merasakan mungkin ini adalah jalan terbaik daripada menyakiti kamu, baik berdiam diri sahaja. Indecision ya. Kamu kaitkan energi ini dengan energi di atas. Jika kamu dapat kaitkan dengan seseorang, kamu teruskan pembacaan ini ya. Kita lihat lagi. Sixth chakra, Archangel Metatron. Okey teman-teman. Ini merupakan angel yang mempunyai third eye ya, mata di tengah-tengah. Third eye ya, mempunyai ability ya, keupayaan untuk berhubung dengan orang lain dengan secara psikik. Maksudnya begini teman-teman, kamu berhubungan dengan seseorang, berdealing dengan seseorang yang mempunyai intuisi yang sangat tajam. Dia mempunyai third eye. Tanpa berhubung dengan kamu secara langsung, seseorang ini ya, Archangel Metatron ya, mempunyai third eye ya, sixth chakra. Dia mempunyai keupayaan psychic ability ya, dan dia banyak menggunakan intuisi
dalam membuat keputusan yang lebih tepat. Maksudnya apa teman-teman? No wonder ya teman-teman, dia seorang yang sangat sabar ya. Banyak yang perlu dia renungkan ya, mendengar intuisi dia secara psikik untuk membuat pilihan di sini. Dan apabila dia membuat pilihan itu ya, dia akan membuat pilihan yang terbaik. Walaupun pilihan itu sama ada akan menyakitkan kamu atau menyakitkan dia. Six Chakra Archangel Metatron ini melambangkan seseorang yang mempunyai keupayaan psikik, yang boleh berkomunikasi tanpa mempunyai direct communication dengan kamu. Kamu berdiri dengan seseorang yang sensitif ini ya, bukan saja daripada jiwanya ya, tapi dia mempunyai sensitivity terhadap komunikasi secara batin. Tanpa berbicara dengan banyak dengan kamu, dia dapat merasakan apa yang kamu fikirkan. Sebagai contoh teman-teman, for example, maybe you are at home ya, kamu sudah tidak berhubungan dengan seseorang ini agak lama. Dia mungkin jauh di sana, kamu di sini. Dia boleh membaca fikiran kamu. Energi yang kamu rilis di sini, sama ada kamu marah, kamu rindu, apa-apa pun energi yang kamu keluarkan, dia akan dengan mudah menangkapnya. Kerana dia mempunyai third eye ya, mata ketiga, untuk melihat. Jika kita ada dua mata, kita dapat melihat dengan jelas. Apatah lagi jika kita mempunyai tiga mata. Dia menggunakan mata hatinya untuk melihatkan sesuatu. Emotional intelligent. Dan dia juga merupakan seseorang yang saya merasakan ya, dia lebih memahami kamu daripada pasangan sah kamu di sini. Jika kamu mempunyai pasangan atau dia single ataupun dua-dua mempunyai pasangan, kamu sudah berpisah, mungkin dia mantan kamu. Ya, mantan tunangan, gebetan dan sebagainya. Dia lebih memahami kamu daripada orang yang berada di sisi kamu saat ini. Jika kamu ialah single, dia sangat memahami kamu. Dia tahu apa yang kamu rasakan, apa yang kamu fikirkan, tanpa kamu banyak berkata-kata. Kamu baru berkata A, dia sudah memahami apa yang ingin kamu ucapkan. Tajam ya, pandangan dia pada kamu sangat tajam. Dan dia memiliki kuasa ini ya, kuasa psikik ini. Mempunyai intuisi yang sangat mendalam. Teman-teman, saya harap kamu dapat kaitkan ya dengan seseorang di sini. Jangan paksakan jika kamu rasa, oh sehingga kini saya masih tak dapat mengaitkan dengan sesiapa. Jika kamu tidak dapat mengaitkan, don't force ya teman-teman ya. Bukan setiap pembacaan itu untuk kamu. Kita lihat lagi di sini. Wow teman-teman, kamu dapat kad passion ini ya, 2 kali ya. Di sini kita ada angka 16 yang jika kita campurkan, it comes to number 7, discovery. Seseorang ini bukan saja bersikap sangat penyabar ya. Dia seseorang yang suka discover things, suka mencari tahu, suka mempelajari. Tidak suka duduk kepada satu situasi saja. Maksudnya sesuatu yang monoton itu membosankan dia. Ya, dia seseorang yang sangat berjiwa adventurous, sangat ingin discover something new ya, mempelajari perkara-perkara yang baru. Ya, lantas dia mempunyai kesabaran itu. Walaupun apa yang berlaku di dalam hidupnya, sama ada dari segi perhubungan ataupun kehidupan, dia sangat sabar dan sangat teliti orangnya teman-teman ya. Nombor 7 ini melambangkan ya 16 ya, 1 campur 6, 7 ya. Someone who like to discover new things. Seseorang yang berinovasi ya. Dan dia bersikap ingin tahu, senantiasa mempelajari walaupun usianya sudah agak tinggi di sini. Itu tidak menghentikan sikap dia yang ingin tahu. Dia sangat kepo teman-teman. In another word ya, very inquisitive person. Dia sangat ingin tahu untuk memperbaiki diri, untuk mempelajari. Lantas dia tidak terburu-buru dalam apa pun yang dia lakukan di sini. Sangat berhati-hati daripada tingkah laku dia. Daripada energi lainnya saya dapat menangkap sedikit ya. This person is quite proper. Proper tu bagaimana teman-teman? Tingkah laku yang betul, yang baik. Saya tidak menafikan setiap orang itu mempunyai sisi-sisi gelapnya ya, tetapi dia agak proper dengan kamu di sini, tidak sebarangan dengan kamu di sini. Itu energi yang saya tarik daripada 3 kad pertama di sini ya, 3 kad yang saya baru buka ini. Kita lihatkan kepada bottom of the deck. Adjacent possibilities ya. Teman-teman, seseorang yang suka discover di sini ya, suka mengetahui atau mempelajari sesuatu yang baru, tidak sukakan kepada apa-apa yang monoton di sini ya. Dia juga melihatkan kepada pintu-pintu lain. Mungkin dia mempunyai idea-idea lain yang tidak pernah dia ketengahkan ya. Mungkin selama ini dia mempunyai banyak idea-idea yang baik, yang bagus, tetapi dia tidak mempertimbangkan idea-idea ini sebelumnya, ataupun dia tidak melihatkan pintu-pintu yang terbuka untuk dia sebelumnya.
Dan selama ini dia hanya menjalankan hidup yang straight saja. Kini ya, dia mulai membuka peluang bagi dirinya untuk melihatkan pintu-pintu lain yang memang sudah terbuka, tetapi dia tidak pernah memberi perhatian. Ya, selama ini dia seperti acuh tak acuh, tidak memperlihatkan dengan jelasnya. Ada pintu-pintu lain yang terbuka. Saya merasakan ini ya, seseorang ini ingin memperbetulkan keadaan kehidupan dia. This person would like to upgrade standard living dia. Maksudnya dia merasakan selama ini mungkin dia dalam keadaan keterpurukan ya, kerana dia gagal untuk merancang hidup dia dengan baik. Saya merasakan itu ya. Beberapa di antara kamu mungkin berdiri dengan seseorang yang masih single ataupun yang sudah berkeluarga, tetapi selama ini dia tidak merancang hidup dia. Failing to plan is planning to fail. Maksud saya begini teman-teman, dia tidak begitu merancangkan hidup dia dengan baik. Jangan lupa ya teman-teman, kamu berdiri dengan seseorang yang mempunyai ketidakdewasaan daripada segi fikiran. Mungkin this person is spoiled ya, by the parents, especially the mother ya. Mungkin dia terlalu dimanjakan oleh ibunya. Sama ada ibunya masih ada ataupun sudah pergi meninggalkan. Dia is being spoiled daripada kecil. Mungkin ada oleh kasih sayang ibunya. Dan menyebabkan dia kurang perancangan dalam hidup si dia ini. Itu yang saya rasakan hari ini ya, energi ini. Cuba kamu kaitkan dengan seseorang di sini ya. Dia mungkin dan apabila ibunya mungkin sudah tiada ya, dia lambat merancang. Maka failing to plan is planning to fail. Banyak yang tidak teratur di dalam hidupnya si dia ini. Dan apabila dia mulai menyedari ya, walaupun ada beberapa di antara mereka ini, si dia ini sudah berusia, dia merasakan wow, it's a bit lambat, terlambat. Tetapi dia masih ingin adjacent possibility, melihatkan kepada pintu-pintu yang terbuka. Mungkin sebelum ini dia tidak melihatkan kepada peluang-peluang yang ada. I feel ya teman-teman ya, daripada kad ini ya, saya merasakan energi dia banyak terlepas peluang teman-teman. Terlepas peluang, terlepas jodoh, kerana dia tidak memerhatikan dengan baik. Kerana dia seorang yang independen, menyukai kebebasannya. Dia seolah-olah menutup peluang yang ada untuk dia sebelum ini daripada kehidupan, peluang pekerjaan yang baik, ya, perancangan masa depan, jodoh, banyak yang dia miss di sini. Dan kini apabila sampai ke tahap sekarang, umur ini, dia mulai melihatkan adjacent possibility. Maknanya ada pintu-pintu yang terbuka untuk dia yang tidak pernah dia pertimbangkan, idea-idea yang tidak pernah dia layan sebelum ini. Dan dia ada sisi regret ya. Dia melihatkan dia tidak merancang dengan baik di sini. Ini energi yang paling kuat saya rasa di sini hari ini ya. Teman-teman, saya harap ini membantu kamu ya. Kita lihat lagi ciri-ciri si dia teman-teman. Siapakah dia? Kita lihat sama ada kamu dapat kaitkan pembacaan ini dengan seseorang. Teman-teman, saya tidak mahu bersikap terlalu terburu-buru dalam pembacaan saya ya. Hanya kerana saya harus mengejar waktu. Setiap pembacaan saya teman-teman, saya harus dedicate my time. Kerana saya sangat menghargai kamu semua di sini. Jika kita ingin mencari tahu, might as well cari tahu dengan sepenuhnya. Jangan half-hearted ya, separuh hati untuk mengerjakan sesuatu. Salah satu daripada prinsip saya teman-teman ya, jika saya mengerjakan sesuatu, harus daripada hati, harus tulus daripada hati dan kerjakan dengan sepenuh hati ya. Kalau kita ingin mencari tahu, kita cari tahu dengan sepenuhnya. Baik teman-teman, kita lihat lagi teman-teman di sini. Saya akan cuba membantu. Kita lihatkan ciri-ciri si dia. Apa lagi yang boleh Oracle card ini terangkan daripada ciri-ciri si dia yang ingin berkomunikasi kembali dengan kamu? Sama ada kamu baru terpisah atau sudah lama terpisah di sini. Hubungan on-off, kurang communication ya, kurang komunikasi dan sebagainya. Kita lihat teman-teman. Magical gateway. Teman-teman, seseorang ini ya, yang melihatkan kepada pintu-pintu yang terbuka di sini ya, merasakan ada sesuatu keajaiban yang harus dia kejar. Dan dia merasakan pintu itu terbuka sekarang. Walaupun kamu berdealing ya, beberapa di antara kamu berdealing dengan seseorang yang usianya sudah tinggi ya, 40 ke atas, 50 ke atas. Kadang-kadang teman-teman, kita tidak boleh menyalahkan seseorang ini. Kita tidak boleh menyalahkan dia, oh you plan wrongly, kamu tidak merancang, maka kamu miss jodoh kamu miss perancangan yang baik untuk masa depan. Teman-teman, kita jangan lupa, kita hanyalah manusia. Kemampuan kita apa teman-teman? Itulah dia kemampuan kita, hanya merancang. Sepandai-pandai kita pun teman-teman, kita hanya mampu merancang. Jangan lupa itu. Di akhir kata, walaupun kita seorang yang bijaksana, intelijen, mampu merancang dengan baik, jangan lupa ya,
timing itu terletak di tangan Tuhan yang Maha Berkuasa. Setiap kita, timing kita ini ya, berbeza-beza. Kadang-kadang ada orang yang berjaya di umur 20-an, 30-an ya. Setengah orang hanya berjaya umur 60, 70. This is God's timing for you. Dan apabila kamu memahami konsep ini, kamu memahami asas ini, then you are very wise. So kita tidak boleh menyalahkan seseorang ini. Mungkin timing dia, waktu dia ya, ialah sekarang. Dia mempercayai sekarang adalah masanya, maka wujudlah penundaan. Saya merasakan beberapa di antara dia menunda-nunda hubungan ini kerana dia ingin memperbaiki, seperti saya katakan tadi, memperbaiki keadaan kehidupan dia. Kerana dia merasakan banyak yang telah dia miss opportunity daripada segi jodoh dan juga masa depan yang baik. Kini dia melihatkan dengan cara matang kerana dia mempunyai sisi ketidakdewasaan di sini. Apabila dia melihatkan dengan matang, dia merasakan ada pintu yang kini terbuka untuk dia. Adjacent possibility bersebelahan dengan magical gateway. Ada ruang untuk dia di sini. Masa itu sekarang. Dan apabila dia melihatkan peluang itu sekarang, dia menunda-nunda perhubungan dahulu. Kerana untuk membawa perhubungan ini ke tahap yang lebih serius dan memberikan kamu kebahagiaan. Guys, you have to understand something. Jika dia ialah lelaki di sini, maknanya kamu wanita yang menonton. Kestabilan ekonomi dan keuangan itu sangat penting untuk memberikan kamu sebuah kebahagiaan. Dan juga untuk memberikan dia sedikit rasa proud, ya, bangga kerana mampu untuk memberi, to provide, ya, untuk membekalkan kamu di sini. Saya merasakan ya beberapa di antara dia ya memang memfokuskan kepada keadaan hidup dia sekarang. Kucak-kacir dijadikan di dalam pemikiran, hati dia kucak-kacir. Dan apabila kamu tidak berkomunikasi dengan dia, dia lebih keadaan sedih, ya. Ada kesedihan yang tidak pernah ditunjukkan kepada kamu, ya. Kerana dia seorang yang independen. Tetapi jauh di dalam lubuk hatinya terdalam, dia tahu dia ada bonding dengan kamu di sini. Sama ada ini energi mantan ataupun dia memang merasa ada keterikatan dengan kamu di sini. Dia seorang yang sangat sensitif dan apabila kamu abaikan dia, dia memang terasa, teman-teman. Masih ada gairah dengan kamu, ya. Dan dia merasakan dia harus fokuskan kepada keadaan keuangan, kehidupan dia dahulu. Sebelum dia datang kepada kamu dengan versi yang lebih baik. Kita lihat lagi, teman-teman. Siapakah dia? Hidden depth. Something hidden, ya, is about to come to light. Sesuatu yang tidak kamu ketahui mengenai isi dia. Walaupun mungkin kamu telah mengenali dia dengan agak lama, ataupun kamu mengenali dia baru-baru ini, tetapi banyak yang dia tutupi. Mungkin rasa malu, ya, keadaan dia sebenarnya yang dia tutupi ke kamu. Dan keadaan yang ditutupi ini, ya, situasi yang dia tutupi ini akan surface, akan come to light. Sama ada dia akan berkomunikasi dan menerangkan keadaan dia, ataupun kamu akan mengetahuinya. Kerana seseorang ini, ya, teman-teman, ya, dia seorang yang sensitif. Maka banyak yang akan dia tutupi secara misterius, ya. Sikap misterius itu dengan sensitif ini selalu go hand in hand. Mungkin keadaan dia dia merasakan minder, ya, malu, rendah diri, dan dia tidak mahu menonjolkan kelemahan dia kepada kamu. Dan dia akan mengambil masa, ya, untuk mengenali kamu, setahun, 2 tahun, atau mengambil masa yang lebih lama sebelum dia mempunyai sikap keterbukaan, memberitahu kamu secara terbuka. But this thing will come to light, ya. Akan ada cahaya yang akan menerangkan di sini. Kita lihat lagi, teman-teman, sesuatu yang banyak dia sembunyikan. Wow, wish wisely. Teman-teman, sekarang ini, ya, seseorang ini, teman-teman, apa pun yang dia fikirkan, ya, kerana dia banyak tersilap di masa lalu, dia banyak miss opportunity di sini, dia akan meminta dan memikirkan dengan baik. Apa-apa pun yang dia minta dengan alam semesta, dengan Tuhan, dia akan fikirkan baik-baik supaya dia tidak akan miss opportunity lagi, ya. Tidak akan tersilap langkah, tidak akan kehilangan peluang. Dia akan memikirkan dengan cara baik. Apapun permintaan dia di sini, dia akan minta dengan cara baik. Bottom of the deck, precious time. Seseorang ini, ya, saya merasakan dia menarik diri dan menumpukan banyak masa kepada dia. Lantas menyebabkan kamu banyak salah faham di sini, ya. Mengapa dia suddenly, ya, pada awalnya begitu hangat, ya, kini dia bersikap dingin. Perlahan-lahan seolah mengundurkan diri. Kerana dia merasakan banyak yang perlu dia capai. Sesuatu yang terlambat, dia harus bekerja sekarang untuk mendapatkannya. Maksud saya, banyak yang telah dia miss opportunity, kan? So dia harus lebih mempercepatkan usaha, mengatur langkah yang lebih laju supaya dia dapat bekerja, ya, mengejari apa yang selama ini dia miss, ya, peluang yang telah terlepas
Dia ingin mengejari itu dengan cepat. Dan dia merasakan kamu adalah soulmate-nya si dia, teman-teman. Ada kegairahan yang masih wujud hinggalah ke saat ini. Untuk memulakan komunikasi dengan kamu, teman-teman, dia harus bersiap sedia dalam keadaan yang lebih baik. Baik, teman-teman, kita lihatkan. Menggunakan tarot deck di sini. Jika kamu dapat fokuskan energi ini kepada seseorang, cuba fokuskan dia di sini pada satu nama. Jika kamu merasakan, wow, still agak sukar ya, tak mengapa teman-teman. Don't stress yourself, just focus your energy here. Kita akan melihat, apakah tujuan dia untuk untuk berkomunikasi ya, terkoneksi semula dengan kamu di sini. Apakah tujuan dia untuk terkoneksi kembali dengan kamu di sini? Mengapa dia ingin berkomunikasi dengan kamu kembali ya? Sama ada baru-baru ini berpisah, terjeda ataupun sudah lama ya. Mengapa kini dia ingin terkoneksi dengan kamu, berkomunikasi dengan kamu kembali di sini? Kenapa ada keinginan itu di dalam hatinya? Sekian lama dan kini dia ingin berkomunikasi kembali. Mengapa? Knight of Wands. Kerana sebelum ini ya teman-teman, saya merasakan ya, dia bersikap terburu-buru dalam memutuskan, menarik diri. Kerana kelam kabut, ketidakdewasaan. Dia mengambil keputusan seperti emosi sesaat ya. Dia seolah-olah tidak memikirkan dengan baik-baik, terlalu melayan perasaan sensitif dia. Kegairahan itu memang ada di sini. Energy wand ini menunjukkan semangat teman-teman. Kegairahan, passion dia kepada kamu sehinggalah saat ini ya, masih wujud. Dan saya menunjukkan ya, saya melihatkan kenapa dia ingin terkoneksi kembali dengan kamu. Kerana bila dia memutuskan ya untuk menarik diri sebelum ini, mendiamkan kamu ataupun ghosting, dia mengambil keputusan dalam keadaan hasty, tanpa berfikir dengan cara yang lebih fokus. Kerana keadaan kehidupan dia kelam kabut. Dia cuba fokus begini teman-teman. Nak fokuskan kehidupan, nak fokuskan kebahagiaan, nak fokuskan dalam perhubungan percintaan dan ingin mengejar cita-cita. Wow, terlalu banyak. Jika dia adalah seorang cewek di sini, it's okay ya. We ladies can multitask. Tetapi jika dia seorang cowok di sini, teman-teman, guys are not made to multitask ya. Lelaki tidak diciptakan oleh Tuhan to multitask. I'm not underestimating you guys ya. Maksud saya, if some of the guys can multitasking ya, bagus. That's very good. Tetapi secara naluri, secara semula jadi, secara alaminya, men are not made to multitask. Apatah lagi ya jika dihadapkan, jika kamu adalah wanita yang menonton. Ya, dia lelaki misalnya. Dia kena fikirkan, saya harus mengejar apa yang saya miss. Miss tu apa teman-teman? Terlepas peluang sebelum ini ya. Dan kini ada masalah dalam perhubungan, kehidupan, pekerjaan. Wow, which one? Dia bersikap hasty, kelam kabut dalam memegang sebuah keputusan seperti indecision tadi di sini ya. Tidak tahu bagaimana untuk memilih mana yang harus saya fokus. Bagi pihak ataupun kaum wanita, we can focus more. That's why kita dijadikan Tuhan ya. Kita mampu menjaga anak di rumah, masak, membasuh. We are made to multitask. But untuk lelaki agak sukar ya. Kalau kamu ialah single father di sini ya, duda yang mempunyai anak, saya salute kepada kamu ya. Banyak perlu kamu lakukan di sini. You have to multitask. Dia seolah-olah kelam kabut dalam membuat sebuah keputusan. Sama ada dalam perhubungan ataupun kehidupan. Dan kenapa dia ingin terkoneksi semula kepada kamu? Dia merasakan keputusan yang dia ambil sebelum ini, it's a mistake. Dibuat secara terburu-buru. Dan apabila dia menyedari kesilapan ini teman-teman, dia merasakan, wow, saya harus turunkan ego saya dan kembali terkoneksi dan berkomunikasi. Kerana six chakra ya, Archangel Metatron di sini, dia merasakan daripada intuisi dia telah melakukan kesilapan. Dia dapat berhubungan dengan kamu secara psikik menggunakan intuisi hati dia. Dia mempunyai third eye untuk merasakan itu. Apabila dia merasakan dia melakukan kesilapan ataupun hasty decision, dia merasakan dia harus kembali komunikasi dengan kamu lagi, terkoneksi dengan kamu lagi. Teman-teman, di sini kita ada zodiak berelemen api ya, Aries, Leo, Sagittarius hadir di sini ya. Baik, kita lihatkan dengan lebih jauh. Apakah tujuan dia untuk berkomunikasi, keinginan dia untuk terkoneksi semula dengan kamu di sini?
Apakah tujuan dia? Kenapa after sekian lama mungkin tidak berhubungan, tidak berkomunikasi, dalam 2 minggu ke atas, ke 2 tahun, 3 tahun, dan kini dia ingin terkoneksi semula. Oh, banyak kad yang terbuka di sini. Kenapa ada keinginan untuk terkoneksi semula di sini? Satu kad yang terbuka di sini. Ace of Coins, teman-teman. Ini sangat simple ya, teman-teman ya. Ini menunjukkan ya, teman-teman, kenapa dia ingin terkoneksi semula. Ace of Pentacles melambangkan keutuhan, concrete, something that is very solid. Perasaan dia kepada kamu ya, just bukan satu permainan. Dan perasaan ini agak menakutkan si dia yang mempunyai sikap tidak dewasa di sini. Pada permulaan ya, saya merasakan dia hanya bersuka-suka dengan kamu. Perasaan having fun, ketertarikan ya, antara satu sama lain. Tetapi seiring waktu berjalan, dia menyadari ya, apatah lagi jika kamu dengan dia sudah ghosting, saling mendiamkan di sini, dia menyadari, oh my God, perasaan ini sebenarnya sangat utuh. Apa yang dia rasakan kepada kamu sangat konkret. Perasaan itu sangat utuh. Dan this is scary for him. Kerana dia mempunyai sisi ketidakdewasaan di sini. Dia sebenarnya belum prepare, teman-teman. Belum bersedia untuk menghadapi perasaan seutuh ini. Dan apabila dia menyadari ya, di solid coin ya, kamu melihatkan ya. Ya, Pentacles melambangkan dunia material. Tapi dari sisi yang lainnya, solid. Solid coin yang bersinar di sini. Berbunga-bunga. Mempunyai cahaya bulan di belakang. Teman-teman, perasaan dia sangat mendalam kepada kamu. Orang ini sering merindukan kamu, especially waktu senja dan malam. Apabila dia dihadapkan dengan sebuah kesunyian, tiada bunyi bising, dia akan mengingati kamu di sini. Dan ini perlahan-lahan seolah-olah menurunkan ego si dia untuk datang kepada kamu. Kamu seolah-olah memanggil-manggil dia. Kerana dia baru menyadari, sama ada perpisahan, hubungan tidak jadi. Kamu sesuaikan ya. Perasaan dia semakin hari semakin dalam kepada kamu. Semakin tajam. Dan ini menakutkan dia. Dia seolah-olah ya begini, teman-teman. Dia belum bersedia ya, untuk mempunyai perasaan sedalam ini untuk kamu. Sebelum ini dia mempunyai pasangan yang lain yang menyakitkan ya. Bad experience in love. Tetapi perasaan itu tidak seutuh ini. Kita lihat lagi. Apakah tujuan dia untuk terkoneksi kembali dengan kamu di sini? Kenapa akhir-akhir ini dia ingin berkomunikasi dengan kamu? Five of Cups. Teman-teman, ini sebuah kad yang sangat cantik. Kamu lihat kan ya, pada seorang, should I say seekor, she's so beautiful ya. Seorang mermaid di sini ya, ikan duyung yang begitu cantik ya. Berehat di tepi pantai. Tetapi lihatkan wajah si dia di sini. Merenungkan di waktu senja, sunset. Keadaan dia, kamu lihatkan ya, sama ada cewek ataupun cowok yang menonton ya, video ini, kesedihan. Perasaan yang sangat mendalam. Sensitivity. Mengenangkan kembali. To put it in simple in words ya, teman-teman, penyesalan. Dia banyak mengenangkan pahit manis kehidupan dia sebelum ini. Saya merasakan beberapa di antara kamu ya banyak beriring dengan seseorang yang mungkin mempunyai memori kesedihan. Contohnya, teman-teman, bukan saja in love ya, dalam percintaan. Mungkin dia ramai keluarga, mungkin dia daripada keluarga yang besar. Tetapi daripada adik-beradik tidak rapat antara satu sama lain. Mungkin dalam keluarga besar itu mungkin 1 dan 2 adik-beradik saja yang klik dengan dia. Dia seolah-olah merasa tersendiri ya. Walaupun dia memang suka menyendiri. Keadaan ini juga menggalakkan dia untuk belajar untuk menyendiri, teman-teman. Saya merasakan dia kesunyian. Ya, mempunyai keluarga yang besar tetapi tidak mempunyai keakraban ya, keakraban dengan semua ahli keluarga. Mungkin 1-2 saja yang memberikan perhatian. Dia selalu diketepikan. Saya tidak tahu, teman-teman, it's just a weird feeling ya. Kalau saya salah, maafkan saya. Saya merasakan dia sering diketepikan. Pada mulanya begini, teman-teman, dia sering disayangi pada tahap awal ya, dia berikan perhatian, tetapi dia sering diketepikan. Seiring waktu berjalan, kemudiannya dia akan diketepikan. Sama ada dalam kehidupan ataupun dalam percintaan. Dan dia merindukannya untuk dia yang kehilangan sosok ibu dan ayah ya. Dia sedih. Dia merasakan cinta sejati itu, kasih sayang itu wujud daripada ibu dan ayahnya.
Dan dia seolah-olah kehilangan, saya melihatkan daripada kad ini ya, bukan saja daripada sisi love dan percintaan ya, dia kehilangan dukungan ibu dan ayah, kehilangan support. Mungkin mempunyai masa silam ataupun zaman kanak-kanak yang menyakitkan, saya tidak pasti. Tetapi saya merasakan di sini ada energi yang menyebabkan dia begini. Being lonely, being alone, it's like he's being trained this way all this while ya. Maknanya keadaan memaksa dia menjadi seorang yang suka bersendiri, selalu kesunyian, kesepian. Kerana pada permulaan dia memang ingin having fun dengan kamu ya, bersikap bersuka-suka saja kerana mungkin ada persefahaman yang baik, keserasian dengan kamu. Tetapi seiring waktu berjalan dia merasakan tragedi ini berulang. Kenapa saya sering diketepikan setelah beberapa waktu? Mula-mula diambil berat ya tentang seseorang ini. Dan apabila kamu merasa lelah, kamu mula mengendap, oh God, so hard for me to say this. Kamu cuba ketepikan dia. Dan dia merasakan experience ini, pengalaman ini berulang-ulang di dalam hidup dia. Sama ada dia ketepikan oleh keluarga, sanak saudara, ya, dan kemudian kehilangan kasih sayang daripada orang yang dicintai, mengalami pahit manis kehidupan, pengalaman cinta yang buruk sebelum ini, dan dia sering merenungkan teman-teman ya. Teman-teman jangan salah faham, saya tidak cuba membuat kamu mengasihani dia. Maksud saya ingin kamu memahami ya apa yang sedang dia alami, supaya kamu dapat merasakan. Jika kita dapat merasakan emosi orang lain, then it is much easier for us untuk kita menilai, menghakimi dia. Tetapi jika kita tidak dapat menerap emosi orang lain, dan who are we? Siapa kita untuk menilai ya, untuk menghakimi si dia? Kita harus pertama ya, kita harus memakai kasut dia, berada di tempat dia untuk memahami apa yang dia go through. Barulah kita boleh menilai, membuat penilaian, menghakimi dia ataupun menghukum dia. Tetapi kita harus memahami dahulu perjalanan apakah yang dia tempuhi. Begitu ya teman-teman, itu niat saya di sini. Daripada kad ini ada energi penyesalan, kesedihan, kesunyian ya teman-teman. Zodiak berelemen tanah juga hadir ya. Capricorn, Taurus, Virgo dan zodiak berelemen air, Pisces, Cancer, Scorpio juga hadir di sini ya. Energi kesunyian, kesepian yang menyebabkan dia ingin terkoneksi kembali dengan kamu. Dia mempunyai kerinduan yang sangat kuat dengan kamu di sini teman-teman. Banyak memikirkan kesilapan dia, apa yang telah dilakukan berulang kali yang menyebabkan dia sekarang ini diketepikan. Yes, that's the word. Wow, saya struggle ya untuk mencari perkataan kadang-kadang. Maaf ya teman-teman. Oh God. Okey, kita lihat lagi teman-teman. Kita kepoin lagi apakah yang menyebabkan dia ingin terkomunikasi, ingin terkoneksi kembali dengan kamu di sini. Saya juga ingin tahu teman-teman. Kita lihat ya. Six of Coins, Six of Pentacles. Wow. Beberapa di antara kamu di sini ya terpisah kerana ada yang berbagi kasih. Ya, ada yang berbagi kasih, kamu faham ya teman-teman, cinta bersegi-segi, cinta terlarang, forbidden love and etc. Di sini teman-teman saya melihatkan dia mulai menghargai pemberian kamu. Kamu banyak sangat memberi teman-teman, banyak sangat mendukung. Kamu memberi tanpa batasan daripada segi emosi, pemberian secara material walaupun sekecil mana. Dia rasa malu teman-teman. Dia merasakan selama ini kamu beri dan beri dan beri dan beri, dan dia terima dan terima dan terima dan terima. It is time for him to give back. It is time for her to give you something back. Dan dia merasakan sehinggalah tahap ini ya, saat ini banyak peluang yang dia telah terlepas, missing opportunities. Sekarang ini dia berusaha untuk mengejar, untuk mendapatkan keuangan yang baik, ingin memberi semula. Dia menarik diri ya atas alasan-alasan. Bukan semua alasan menarik diri ini alasan yang buruk. Seperti saya katakan tadi, kamu kena menyerap emosi dia, baru kamu menilai seseorang itu. Lihatkan kepada semua sudut. Ini saya sering terapkan dalam pembacaan saya. Kamu harus melihatkan kepada semua details. Jangan mudah ya membuat penyimpulan, menilai, menghakimi seseorang itu tanpa merasakan apa yang dia rasakan. Teman-teman, kita lihat lagi. Kenapa dia ingin kembali terkoneksi dengan kamu? Apa tujuan dia? Dia ingin memberi sesuatu kepada kamu teman-teman ya. Ada rasa bersalah di sini yang membuatkan dia ini kembali kepada kamu. Perasaan yang begitu utuh. Dan dia merasakan sebelum ini dia telah membuat keputusan emosi sesaat ya. Keputusan yang terburu-buru, yang tidak memikirkan dengan baik lalu memutuskan. Di sini kita ada Eight of Coins. Wow teman-teman. Dia juga merasakan ya teman-teman ya,
off late ya, kebelakangan ini, akhir-akhir ini kamu banyak menumpukan kepada kerjaya kamu. Lantas ini memberikan dia semangat untuk membuat perkara yang sama. Jika kamu tumpukan fokus kamu kepada kerjaya, kamu menarik diri, kenapa dia tidak harus berbuat sedemikian? Kini teman-teman, bukan saja dia memfokuskan kepada pekerjaan dia, dia juga cuba ya memproseskan ini dalam proses untuk mendatangi kamu teman-teman. Maksud saya dalam proses untuk mendatangi kamu dengan cepat. Dan dia masih berfikir, dia masih gigih ya. Di sini teman-teman kamu lihat kan ya. Dia gigih. Api di belakang ini menandakan ya semangat dia, kegairahan dia. Jika dia memikirkan kamu walaupun tiada komunikasi, tiada perhubungan ya, on off dan sebagainya, dia berkobar-kobar kerana kamu, kerana keutuhan perasaan daripada kamu, dia berkobar-kobar walaupun tiada semangat dukungan daripada kamu kebelakangan ini. Dia memikirkan apa yang telah kamu berikan. Dan ini memberikan dia semangat untuk terus bekerja. Mengejar semula apa yang telah dia terlepas, ya, missing opportunities. Dia masih ya memikirkan teman-teman cara terbaik. Gigih berusaha teman-teman. Dan ingin datang kepada kamu kerana dia rasa kamu ialah you're worth it ya. Kita lihat lagi teman-teman. Seolah-olah kamu adalah penghasilan dia yang terbaik di sini, yang dia lepaskan. Dan dia menyedari semua ini teman-teman ya. Page of Swords. Wow, teman-teman. Energi tidak dewasa akhirnya keluar ya. Teman-teman, bukan saja dia tidak bukan saja dia kekanak-anakan di sini ya, teman-teman. Okey, baik, beberapa di antara kamu memang berdiri dengan seseorang yang agak muda ataupun sepantarannya umur dengan kamu, ataupun hubungan masih di tahap awal. Beberapa di antara kamu ya, bukan semua. Saya melihatkan kad Page of Swords ini ya. Memang dia ingin terkoneksi semula dengan kamu teman-teman. Kerana dia ingin berbicara dengan kamu. Ingin ada komunikasi semula dengan kamu. Dan apabila dia tidak mendapatkan itu ya, walaupun sedang dalam proses ya untuk mendatangi kamu di sini. Dia stalking kamu di sini teman-teman. Sama ada dia stalking kamu secara langsung, spying you ya. Ataupun dia melihatkan kepada social media. Kerana ingin melepaskan kerinduan. Ingin melihat progres kehidupan kamu, kemajuan kamu. Maksudnya jika beberapa di antara kamu sudah melepaskan menarik diri, dia ingin melihat bagaimanakah kemajuan hidup kamu kini. Apakah kamu kini mempunyai pasangan baru? Mungkin sekarang ini mempunyai anak dan sebagainya. Apakah yang kamu lakukan sekarang? Giat bekerja, ya? Dia ada kepo, ada sikap ingin tahu, inquisitive. Dan ingin melihatkan keadaan kamu sekarang. Kita lihat lagi ya. Kenapa dia ingin terkoneksi dengan kamu kembali? Apakah tujuan dia? Dia merindukan perbualan dengan kamu di sini teman-teman ya. Dari segi pemikiran dia teman-teman, dia sering memikirkan kamu walaupun on off ya. Masih memikirkan kamu di sini. Di sini kita ada 5 of Coins. Wow teman-teman. Dia masih memperbaiki ya. Dia masih cuba memperbaiki keadaan keuangan dia. Dan saya lihat di sini walaupun dia sibuk bekerja, ya, kamu lihat di sini ya, ada seorang jejaka di sini yang memegang sebuah koin ya. Tetapi kamu masih di fikiran dia, dia masih memegang kamu secara utuh di sini. Dia masih melihat ke depan. Maksudnya apa teman-teman? Masih berharap, masih mengharapkan supaya sesuatu berlaku. Magical getaway. Mengharapkan sebuah keajaiban. Kerana sebenarnya dia tidak tahu teman-teman, apa yang harus dia lakukan dalam hubungan ini. Pergerakan yang lambat ya. Dan dia tidak tahu apa yang harus dilakukan. Dia tidak mahu tidur. Dia masih melihat ke depan. Apakah usaha yang harus dilakukan? Bagaimana untuk bertindak? Beberapa di antara kamu memang seperti saya katakan tadi, dia ini memang mengalami keterpurukan ya, daripada segi keuangan. Dan dia ingin memperbaiki, merebut semua peluang-peluang yang dia lepaskan, terlepas sebelum ini. Idea-idea yang tidak pernah dia pertimbangkan, kini adjacent possibility ya. Dia ingin melihat kepada pintu-pintu yang terbuka di sini. Daripada keseluruhan kad ini teman-teman, dia memang ingin terkoneksi kembali dengan kamu. Kerana seolah-olah ya di sini ya ada sesuatu yang unfinished business dengan kamu di sini teman-teman. Sesuatu yang tiada kata putus ya, dan dia ingin datang supaya ada kejelasan, ada kata putus di sini. Dia juga ingin kamu lihat keadaan dia yang sebenarnya. Dia ingin kamu tahu sebenarnya dia mengalami kesusahan, kesukaran. Supaya kamu dapat memahami, oh sebenarnya kamu bukan menarik diri kerana kamu tidak sukakan saya, tidak. Kerana dia mempunyai masalah peribadi. Bottom of the deck di sini kita ada seven of coins. Wow teman-teman. Keadaan terduduk dan merenungkan.
Sekarang baru dia sedar, teman-teman, ya, all the missed opportunity banyak yang harus dia kerjakan, cita-cita yang terlepas. Dan dia banyak merenungkan kamu di sini, teman-teman. Banyak memikirkan kamu, banyak mengelamun, ya, ilusi tentang kamu di sini. Mungkin beberapa di antara kamu memang sudah pasti, ya, tidak dapat bersama, hubungan yang tak jadi. Tetapi dia berilusi. Ilusi itu sesuatu yang tidak benar, tidak akan berlaku. Dan dia banyak bermimpi tentang kamu di sini. Sehingga terbawa-bawa ke dalam mimpi. Banyak memikirkan kamu. Kenapakah salah satu, ya, yang dia sesali di sini? Banyak jodoh yang terlepas. Jodoh-jodoh dengan orang yang baik terlepas di sini. Dan dia memikirkan itu. Pahit manis kehidupan dia. Pengalaman dia. Dia banyak memikirkan di sini, teman-teman. Kita lihatkan bottom of the deck di sini, ya. Selain daripada Seven of Cups, kita ada The World. Beberapa di antara kamu beriring dengan long distance relationship, ya, juga hadir dalam pembacaan hari ini. Seven of Swords. Hubungan yang berisiko. Kena melalui gunung ganang, ya. Kena merentasi lautan gunung ganang untuk datang ke kamu. Maksudnya terlalu banyak halangan. Banyak halangan, hubungan yang berisiko. Dan dia seolah-olah sedang merencanakan sesuatu, ya. Dia cuma merencanakan sesuatu. Walaupun dia harus mendaki gunung itu untuk datang ke kamu, meaning to go through all the obstacles to get to you. Memang ada hubungan jarak jauh, dan ini menguatkan lagi, ya, jika kamu dengan dia sedang tidak terkoneksi, akan ada koneksi, ya, tidak lama lagi. The World, ya. Capricorn hadir dengan kuat, ya, teman-teman di sini, ya. In fact, yang paling kuat di sini ialah Capricorn, dan semua zodiak hadir. Zodiak berelemen udara hadir, ya. Gemini, Libra, Aquarius, Capricorn, Taurus, Virgo, Aries, Leo, Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio. Yang paling kuat di sini Capricorn. Teman-teman di sini, ya, teman-teman, ya, ada keinginan untuk mendaki gunung itu, berentasi lautan itu untuk datang ke kamu. Dia sudah bersiap sedia daripada segi fikirannya. Tapi daripada segi tindakannya, beberapa di antara dia malah cuba mengelak, menarik diri. Kerana halangan itu terlalu besar, perbezaan jurang itu terlalu besar antara kamu dengan dia. Hubungan yang sangat berisiko. Mungkin dia juga mengenali pasangan kamu atau keluarga kamu di sini. Kamu cuba sesuaikan pembacaan ini dengan energi hubungan kamu saat ini. Kamu sangat penting, ya, teman-teman. Kamu seolah-olah dunianya si dia. Ada sisi keinginan untuk membaik pulihkan hubungan ini. Teman-teman, kamu berdiri dengan seseorang yang sangat berkecelaru fikiran dia, teman-teman. Banyak fikir sangat, ya. Dia berkecamuk fikiran dia saat ini, teman-teman. Banyak yang difikirkan. Terlalu bercita-cita tinggi dan menyedari yang dia harus mengejar cita-cita itu sekarang. Baik, teman-teman, kita lihatkan, ya. Setelah terkoneksi dengan kamu, apakah yang akan terjadi ke depannya? Apakah yang dia ingin wujudkan dengan kamu setelah dia berjaya terkoneksi semula dengan kamu di sini? Daripada hati dia yang paling dalam, apakah yang dia harapkan daripada hubungan ini? Abundance. Keep a positive mindset. Walaupun banyak rintangan dan halangan, dia masih mempunyai positive mindset, ya, open mind, ya. Dia kini melihatkan dia melihatkan kepada pintu-pintu yang terbuka tadi, teman-teman. Lantas dia mempunyai fikiran positif untuk maju, ya. Seolah-olah melawan arus, ya. Page of Swords di sini juga melambangkan seseorang yang mampu untuk melawan arus. Seolah-olah ingin mengambil risiko itu kerana perasaan yang begitu utuh kepada kamu di sini. Dia ingin mendaki gunung itu, ya, merentasi lautan itu. Apapun itu untuk mewujudkan sebuah kelimpahan. Kelimpahan perasaan dia. Kelimpahan kebahagiaan dalam hubungan ini. Ya, teman-teman, kita lihat lagi. Apakah yang dia harapkan ke depannya setelah terkoneksi dengan kamu di sini? Wow, teman-teman, engagement ring. Saya rasa beberapa di antara kamu yang single ataupun janda dan duda di sini, ya, tidak lama lagi akan ada berita baik. Kita doakan yang terbaik. Positive mindset. Tidak ada yang impossible di sini, ya. Magical gateway melambangkan keajaiban. Jika kamu percayainya, kamu akan mendapatkannya.
Kamu harus percaya untuk melihatkan hasilnya, teman-teman. Jika kamu tidak percaya, bagaimanakah dapat kamu mewujudkan hasil itu? Kadang-kadang angan-angan itu sangat penting, teman-teman, ya. Fake it till you make it. Ini penting, teman-teman. Saya pernah katakan dahulu, ya. Mungkin beberapa di antara kamu akan diberikan sebuah komitmen. Saya merasakan, ya, journey itu, perjalanan itu agak lambat, agak lama, agak slow. Tetapi ada engagement ring di sini, ya. Ada tindakan daripada si dia untuk memberikan kamu sebentuk cincin. Ingin mengikat kamu supaya ada bonding di sini. Ada keterikatan atau mempunyai ikatan sah dengan kamu di sini. Kita lihat lagi. Teman-teman, saya dapat merasakan energi kedua dalam pernikahan kamu. Maksudnya untuk kamu yang janda ataupun duda, ya, yang sudah berpisah, ya. Ada masa depan yang baik. Ada seseorang yang baru yang akan datang memberikan kamu cincin ini. Sama ada orang lama ataupun orang baru, kamu akan dihadapkan dengan sebuah pernikahan yang lebih bahagia. Saya merasakan dari pembacaan ini. Kita doakan, ya, amen, ya. Kita doakan yang terbaik untuk kamu di sini. Teman-teman, kita lihat lagi apakah yang ingin dia wujudkan ke depannya setelah terkoneksi dengan kamu. Aduh, heartbroken, deeply hurt, sad, separation. Teman-teman, di sini saya rasa dia ingin mewujudkan supaya kamu dengan dia tidak lagi mempunyai perasaan sakit hati seperti sekarang. Dia tidak mahu lagi, dia ingin terkoneksi kembali supaya tidak ada perpisahan. Dia tidak ingin mewujudkan perpisahan ini semula. Dia ingin for once and for all, ya, tidak mahu lagi ada perpisahan antara kamu ataupun kesalahfahaman antara kamu dengan dia. Dia tidak ingin mewujudkan heartbroken di sini, saling patah hati, saling melukakan. Dia tidak mahu melihatkan itu ke depannya. Kita lihat lagi, teman-teman. Apakah yang ingin dia wujudkan, yang dia harapkan, yang ingin dia perbaiki ke depannya dengan kamu di sini? Dia merasakan beberapa di antara kamu, ya, patah hati kerana dia. Dia tahu itu. The runner. The runner is a codependent relationship. Okey, teman-teman. Saya merasakan sebelum ini, ya, apabila kamu mengejari dia, dia menarik diri. Ataupun vice versa. Tetapi kini, ya, heartbroken dan the runner ini akan terbalik. Kamu yang menarik diri, dia yang akan mengejar. The runner ini kamu, teman-teman. Beberapa di antara kamu sudah pun melepaskan hubungan ini. Tidak mahu lagi. Enough is enough, ya, cukuplah. Berpasrah apa-apa pun, ya, mendoakan kebahagiaan si dia. Tetapi kamu jangan lupa, teman-teman, dia merasakan soulmate bonding dengan kamu di sini. Baik, teman-teman, step in the back, ya. Wow, beberapa di antara dia merasakan begitu terhianati apabila kamu pergi meninggalkan. Dia merasakan dia sangat-sangat dikhianati di sini. Baik, teman-teman. Jika dia lebih bersikap terbuka, ya, ke depannya dan ingin telah bersedia untuk datang ke kamu dan memberikan kamu sebuah kabar, ya, mengabari kamu terkoneksi kembali. Apakah yang ingin dia katakan kepada kamu? Pesanan-pesanan ini mungkin dia tidak akan beritahu kamu secara langsung. Tetapi kamu akan tahu, ya, sama ada bacaan ini bergema di dalam hati kamu ataupun tidak. Kita lihatkan. Apakah yang ingin dia katakan kepada kamu? Jika dia boleh. I think about you all the time, ya. Seseorang ini banyak memikirkan kamu seperti saya katakan tadi. Dan dia memikirkan kamu sepanjang hari, sepanjang waktu. Dia banyak memikirkan kamu di sini, ya, teman-teman. Kita lihat lagi. Apakah yang ingin dia sampaikan? You are simply amazing. Benar, teman-teman, ya, perasaan dia kepada kamu sangat dalam kerana kamu adalah seorang yang sangat wow, amazing, ya. Kamu berbeza dengan orang lain. Dan dia apabila menyedari perasaan yang dalam kepada kamu saat ini, dia takut, teman-teman. Dia takut menghadapi perasaan dia sendiri. I miss your smell, ya. Saya merasakan beberapa di antara kamu sudah tidak berhubung agak lama, ya. Seseorang ini merindukan bau kamu. Bau kamu pun dia ingat di sini, teman-teman. When can we see each other again? Teman-teman, baru saya katakan tadi. Beberapa di antara kamu sudah tidak berjumpa, ya. Tidak ada pertemuan secara langsung. When can we see each other again? Dia bertanya, teman-teman, bilakah dia dapat berjumpa dengan kamu lagi? Bilakah kita dapat bertemu kembali, ya? Teman-teman, saya akan buka satu lagi kad. My heart is always with you. Wow. Walaupun tiada komunikasi, ya, hubungan terjedah, ya, hati dia senantiasa bersama dengan kamu. Dia memikirkan kamu dari sudut fikiran, maksud saya daripada sudut pemikiran, dari sudut hati, dia memikirkan kamu di sini. Bottom of the deck.
Wow, wow. I'm longing to kiss you. Teman-teman, dia sangat ingin ya bercumbuan dengan kamu di sini, ingin kiss kamu di sini. Wow, this is very romantic. Okey teman-teman, saya akan membuka beberapa initial di sini. Kita lihat ya sama ada initial dia hadir hari ini. Okey. Kita ada huruf N, huruf K. Tidak banyak initial yang terbuka hari ini ya teman-teman ya. Ada huruf J, U. Jika ada alfabet ini ya di dalam nama dia, is good enough ya. Nama panggilan, initial, nama manja, nama penuh. Ada huruf F. W. Okey teman-teman, kita ada huruf N, K, J, U, D, B, T, F, L, E, W. Liu di belakangnya ya. Seperti surname untuk orang Cina. Okey, ini saja initial yang hadir hari ini dalam pembacaan hari ini. Baik teman-teman, saya berharap kamu semua telah pun terhibur dengan readingan hari ini. Dan saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih ya untuk kamu yang telah mengikuti readingan ini dari awal hinggalah akhir. Dan saya juga ingin mengucapkan terima kasih ya kepada segala dukungan-dukungan positif yang kamu semua berikan kepada saya. Terima kasih untuk semua itu ya teman-teman. Salam sayang dari saya. Seperti biasa teman-teman, bersemangat ya. Love all, serve all dan senantiasa keep your spirit up. God bless you all. Bye, take good care.